onda, coleccionistas? ¿Cómo están? Pues bienvenidos a otro nuevo video. A este es su canal de Adrián Autos y Juguetes. Y bueno, pues hoy quiero que hagamos este unboxing de Stridor. Así es, de Stridor, de Master of the Universe, de Orígenes. Así que pues no se diga más, vamos a abrir este empaque para agregar este caballito a la colección de Master of the Universe. Así que pues acompáñame a ver qué tal está. Bueno, amigos, pues vamos a empezar con lo que es la caja. Vean nada más, vamos a ver el arte de esta caja. Bueno, por enfrente pues tenemos lo que es cómo queda este Stridor ya afuera del empaque. Vean, aquí tenemos lo que es el arte. Nada más, ahí está Fisto, Stridor y He-Man en batalla. Por ahí tenemos a Soundman. De este lado a Skeletor en su nave. Vean nada más. Y bueno, y por los laterales pues tenemos lo que es un dinosaurio Stridor. Esta es la parte de atrás. Vean nada más, en esta web viene lo que es Flying Fist He-Man, viene lo que es Terror Cloud Skeletor, Jitsu, Stratos, Buzzsaw y Sorceress. Y aquí está, nos muestra cómo queda nuestro Stridor ya armado. Aquí también tenemos esta arte que va atrás de la caja. Vean nada más, ahí en el fondo el castillo Grayskull. Nada más. Y bueno, y pues de otro lado igual lo que es un dinosaurio con el logo de Master y el nombre de Stridor. Bueno, pues ahora sí vamos a sacarlo de su empaque. Bueno, coleccionistas, ya tenemos a nuestro Stridor afuera del empaque. Como pueden ver, trae lo que es articulación en las patas. Vean, aquí viene lo que es un cañón. Trae lo que es la cuerda en lo que es el hocico, que ahorita vamos a poner porque va aquí así. Y lo que noto es que tiene, vean nada más, articulación en el cuello y en la cabeza. ¿Qué les parece? Y bueno, pues también trae lo que son sus armas. Vean nada más, trae dos cascos para lo que es la cabeza. Vean, esto está muy padre con todos estos detalles. Este viene más sencillo. Y trae lo que es esta base que también se le puede adherir al castillo Grayskull. Vean nada más. Y trae esta para poderlo tener en una posición diferente a la que vemos aquí. Así que pues vamos a ponerle sus accesorios y vamos a ver qué tal se ve. Vamos a ver. Creo que va a ser ese, ¿no? Ahí está. Este aquí. Vean nada más, ¿qué te parece? A ver un poquito más. Así es como se ve nuestro Stridor ya con la base. Se ve muy bien, la verdad. Ya que podemos acomodar lo que es la cabeza ya que tiene articulación. Vean esto, se ve muy bonito. Y bueno, pues ahora vamos a hacer la comparación con el vintage.
Bueno, este es el Strider Vintage. Vean nada más. Igual viene lo que son sus armas, su casco, sus calcamonías. Pero yo aquí traigo montado a Fisto. Es prácticamente igual. Vean nada más. Ustedes juzguen. Trae lo que es esta parte de aquí. Que esta sí se le mueve en el Vintage. Y en este, oh sí, también se mueven en los dos. Tiene la misma función. Trae lo que son las calcamonías iguales. Vean nada más. Ahí está. Lo único que no trae el Vintage es articulación y lo que es este freno, el lazo que está aquí, y pues no tiene articulación ninguna. Vean nada más, ¿qué les parece? La verdad prácticamente igual, incluso esta calcamonía que está aquí está igualita, coleccionistas. Así que pues, ¿qué les parece? Ahí juzguen ustedes. Está igual, yo pensé que estaba más grande el de Orígenes, pero no. Vean nada más, está igual. Igualito, el mismo tamaño y todo. ¿Qué les parece? Y bueno amigos, antes de que se me olvide, también trae estos efectos de ataque. Que estos vienen uno para cada arma, vean. Esto va así. Se me estaba pasando. Y viene otro lo que es aquí. En lo que es el arma que va atrás. Así quedaría. Pues la verdad no me gusta mucho cómo se ve. Pero bueno, eso es lo que le agregaron a este Strider de Orígenes. Vean nada más, así se vería. Y pues yo creo que para no perderlos luego se los voy a dejar puestos para agregarlo ahorita a la colección, ahí en la vitrina. Vean nada más. ¿Qué les parece? Bueno amigos coleccionistas, pues eso es todo por este video. Y bueno, pues espero les haya gustado este pequeño unboxing de Strider de Master of the Universe de Orígenes. Y pues la comparación que le hicimos con el Strider Vintage. Así que pues no se les olvide coleccionar lo que más les guste. Dejen su like, compartan el video, suscríbanse, es gratis. Y pues nos vemos en un próximo video.